السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أستغفر الله العظيم، إن الله غفور رحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Wahai hamba-hamba Allah, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu mati melainkan sebagai seorang Islam. Muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, kita menyatakan puji dan puja kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia, izin, inayah, hidayah dan taufik darinya, serta pelbagai nikmat yang kita kecapi hingga ke saat ini. Masih lagi dapat kita hidup, dapat kita menghirup udara yang segar, dan insya-Allah kita akan meneruskan bacaan ayat suci Al-Quranul Karim sebanyak 5 muka surat. Dan kemudian setelah itu kita mengambil kepahaman beberapa ayat yang kita petik insya-Allah. Pagi ini insya-Allah kita akan membaca dari muka surat yang ke-127 sehingga muka surat 131. Untuk pagi ini kita akan baca muka surat 127, itu suratul Maidah, muka surat yang terakhir dari suratul Maidah. Dan kemudian 4 muka surat kita masuk pula suratul An'am, 4 muka surat. Jadi insya-Allah kita akan bacakan surah 4-5 muka surat, satu dari muka surat suratul Maidah, dan lagi 4 kita dah masuk suratul An'am. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال عيسى بن مريم: اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عينا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله: إني منزلها عليكم، فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم: أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله، قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم، وأنت على كل شيء شهيد.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين نسخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتم على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. أئنكم لتشهدون أن مع الله إلها أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى. قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين صدق الله العظيم. Alhamdulillah, telah pun kita membaca 4 muka surat daripada suci Al-Quranul Karim, iaitu satu muka surat yang terakhir dari surah Al-Ma'idah ayat 114 hingga ayat 120. Kemudian kita meneruskan dengan 4 muka surat surah Al-An'am dari ayat pertama hingga ayat yang ke-35. Mudah-mudahan ayat-ayat Al-Quran yang kita baca sebentar tadi beroleh ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat rahimakumullah. Insya-Allah kita meneruskan dengan mengambil kepahaman memetik beberapa ayat-ayat yang kita baca sebentar tadi. Itulah yang pertamanya dari ayat yang ke-118 surah Al-Maidah. Itu muka surat pertama yang kita baca pada pagi ini. Itulah besarnya kasih sayang Nabi kepada umatnya. Ayat yang ke-118, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, in tu'adzibhum fa innahum 'ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal 'azizul hakim. Maksudnya,
In tu'adzibhum fa innahum ibaduk. Jika engkau menyiksa mereka, maka sesungguhnya mereka adalah hamba-hambamu. Wa in taghfir lahum, dan jika engkau mengampuni mereka, sesungguhnya engkaulah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Ayat ini menjelaskan tentang yang pertama, keadilan Allah Subhanahu wa taala dalam membalas setiap apa yang dilakukan oleh umat manusia, oleh hamba-hamba Allah. Dan terserah dan tergantung kepada Allah sama ada nak memberi azab ataupun nak mengampunkan hamba-hambanya. Maka disebutkan in tu'adzibhum fa innahum ibaduk. Sekiranya engkau mengazabkan mereka atas dosa dan kesalahan mereka di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini, fa innahum ibaduk. Karena sesungguhnya mereka itu hamba-Mu. Jadi layaklah Allah nak mengazab hamba yang ingkar. Wa in taghfir lahum, dan sekiranya engkau mengampuni mereka, kerana belas kasihan sifat Ar-Rahman dan Rahim Allah Subhanahu wa taala, fa innaka antal azizul hakim. Dan sesungguhnya engkaulah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Dalam ayat ini ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abdullah bin Amr bin Al-As. Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca firman Allah mengenai Nabi Allah Ibrahim alaihi salam pada surah Ibrahim ayat yang ke-36, dan mengenai Nabi Isa alaihi salam pada suratul Maidah ayat 118 ni, ayat yang kita baca ni. Kemudian mengangkat kedua tangannya sambil berdoa, ya Allah selamatkanlah umatku, selamatkanlah umatku, sambil bercucuran air mata. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Jibril, temuilah Muhammad dan Tuhanmu lebih tahu, dan tanyakan apa yang membuatnya menangis. Jibril pun bertanya dan baginda kemudian menceritakan. Kemudian Allah berfirman, wahai Jibril, temuilah kembali Muhammad dan katakan bahawa kami akan membuatmu senang kerana umatmu dan tidak akan membuatmu sedih kerananya. Hadis riwayat Imam Muslim. Maka daripada hadis ini menggambarkan bahawa sayangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap umat, terhadap kita semua. Karena dalam ayat ini Allah sebut in tu'adzibhum fa innahum ibaduk. Sekiranya Allah berkehendak nak mengazab mereka yang bersalah, yang berdosa, yang melakukan kemungkaran dan kemaksiatan, fa innahum ibaduk. Ya, kerana mereka itu hamba. Hamba Allah. Maka layaklah Allah nak mengazab di atas kesalahan-kesalahan yang mereka lakukan. Wa in taufil lahum, dan sekiranya Allah berkehendak nak mengampuni mereka, maka sungguhnya engkau, yakni Allah Subhanahu wa taala, maha perkasa lagi maha bijaksana. Maka sebab itu Allah Sayyidina Muhammad, Nabi membawa rahmah pada sekalian alam. Dan Allah Sayyidina Muhammad, kita beruntung menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa? Kerana satu, daripada hadis yang kita bacakan ini, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam teramat sayangkan umatnya, sehingga kan berdoa seperti yang kita sebutkan tadi, selamatkanlah umatku, selamatkanlah umatku. Kerana apa? Kerana kelebihan dan kemuliaan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, sebelum ini kita telah membicarakan tentang kelebihan dan kemuliaan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, pastinya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanti di hari akhirat umat yang paling ramai. Karena umat khatamil anbiya mursalin, umat yang paling ramai. Yang kedua, dalam kehidupan di dunia ini disebutkan kepada kita bahawa segala kebaikan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakukan, maka Allah mengganjarkan 10 kali lipat ganda kebaikan yang dilakukan. Manakala sebaliknya keburukan yang dilakukan hanya diberikan azab atau diberikan dosa atas kesalahan tersebut, tidak digandakan seperti mana kebaikan atau kebajikan yang dilakukan, amal yang dilakukan. Dan demikian dari sudut hamba berniat, ya, niat untuk melakukan kebaikan sudah pun mendapat ganjaran pahala di sisi Allah.
Berbeza niat untuk melakukan kejahatan tidak lagi mendapatkan dosa sehinggalah kejahatan itu dilakukan. Dan banyak lagi kelebihan-kelebihan yang lain umpamanya nanti dalam bulan Ramadan al-Mubarak. Umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikurniakan satu malam yang mana malam tersebut, kemuliaan malam tersebut melebihi daripada kemuliaan 1000 bulan. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Al-Qadr kelebihan dia, kemuliaan dia khairum min alfi syahr. Kemuliaan dia mulia dan melebihi dari 1000 bulan. Masya Allah, tabarakallah. Kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala terhadap umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu malam, kemuliaan satu malam yang diberikan kepada umat Muhammad itulah malam Al-Qadr melebihi 1000 bulan. Masya Allah, tabarakallah. 1000 bulan ni kita ambil dari sudut tahun 80 tahun. 80 tahun lebih 1000 bulan. Kerana 3 bulan, 12 bulan setahun. Kan? 12 bulan setahun. Jadi 1000 bulan ni Masya Allah, tabarakallah. Sebagai apa? Sebagai ganjaran yang Allah kurniakan kepada umat Muhammad. Kerana Allahumma salli ala umat Muhammad, umurnya, ya, umur umat Muhammad ni tak panjang, sekitar 60 ke 70 tahun. Kan? 60 ke 70 tahun ada yang yang kembali kepada Allah dengan usia yang muda awal. Ada yang Allah beri umur yang panjang tapi dalam kuantiti yang tidak ramai. Yang ramainya ghalibnya dalam lingkungan umur 60 ke 70 tahun. Sab'in ila apa tu sitina ila sab'in. 60 ke 70 tahun umur umat Muhammad. Jadi dalam umur 60 ke 70 tahun, kualiti umur umat Muhammad boleh menjangkau ribuan tahun sekira mana mengambil peluang akan apa yang dibentangkan oleh Allah kepada umat Muhammad. Umpamanya kita sebut tadi satu malam, baru satu malam Al-Qadr melebihi 1000 bulan, lebih 40 tahun. Kalau 10 malam, 10 tahun lah, 10 malam ni, tahun ni dapat, tahun kemudian dapat, 10 tahun dah 800 tahun dari sudut kualiti umur, bukan dari sudut tahun yang kita beribadah. Kerana pastinya apa yang kita ibadah itu menurut masa kita beribadah. Malam Al-Qadr, satu malam tu kita beribadah, maka kita dari sudut ibadah kita menurut apa masa yang kita lakukan. Tetapi kualiti ganjaran di sisi Allah yang Allah gandakan dengan berlipat kali ganda kerana rahmahnya daripada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian kita memetik ayat yang ke 325 surah Al-An'am, iaitulah hubungan antara ilmu dan hidayah. Kan? Wa minhum man yastami'u ilaik wa ja'alna 'ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idha ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin. Mafhumnya, dan di antara mereka ada yang mendengarkan bacaanmu ya Muhammad, dan kami telah menjadikan hati mereka tertutup sehingga mereka tidak memahaminya dan telinganya tersumbat. Dan jika mereka melihat segala tanda kebenaran, mereka tetap tidak mahu beriman kepadanya. Sehingga apabila mereka datang kepadamu untuk membantahmu, orang-orang kafir itu berkata, ini Al-Quran tidak lain hanyalah rekaan orang-orang yang terdahulu. Illa asatirul awwalin. Melainkan rekaan orang yang terdahulu. Surah Al-An'am ayat 25. Muslimin muslimat rahimakumullah.
Ayat ini Allah Subhanahu wa taala memperli golongan yang mendengarkan Al-Quran. Golongan yang Allah Sayyidina Muhammad mendengarkan Al-Quran daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tidak mau menerima. Ya. Walhal mereka mengetahui bahawa apa yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan datang daripada manusia. Kenapa? Kerana gaya bahasa Al-Quran yang telah kita sebut dulu ni, kullu ini jitama'atil jin wal ins ala yaitu bimisli hadzal Quran la yatuna bimislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Katakanlah wahai Muhammad, la ini jitama'atil jin wal ins ala yati bimisli hadzal Quran la yatuna bimislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Sekiranya berhimpun jin dan manusia dalam nak mendatangkan yang sebanding dengan Al-Quran, sebanding dengan ayat-ayat Al-Quran, la yaitu Nabi Mislih. Dalam ayat tersebut, Allah telah menafikan kemampuan perhimpunan antara jin dan manusia dalam nak mendatangkan seperti mana Al-Quran, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Walaupun mereka ini jin dan manusia saling bertolong-tolongan dalam nak mendatangkan yang sebanding dengan Al-Quran, kerana gaya bahasa Al-Quran tidak mampu ditandingi oleh manusia. Ha, begitu indah dan begitu cantik gaya bahasa Al-Quran. Jadi sebutkan di sini ada orang yang mendengar bacaan ayat suci Al-Quran Al-Karim yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi kerana Allah berkehendak untuk tidak memberi hidayah kepadanya, waja'alna ala qulubihim akinnah, kami telah menjadikan hati mereka tertutup. Tertutup hati dari menerima kebenaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, umpamanya Abu Jahal, Abu Lahab. Ya. Mereka itu tidak mengetahui apa yang dibawa oleh Nabi itu adalah Al-Quran yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala, tetapi kerana mereka tidak mau menerima. Kerana mereka berkehendak berada dalam kehidupan suasana zon selesa mereka, keadaan zaman jahiliah mereka. Dan sebab itu, mereka merencanakan pelbagai macam rencana agar apa yang dibawa oleh Nabi SAW tidak berhasil. Ya, seperti akhir ayat ini, hatta idza ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadza illa asatirul awwalin. Apa kata orang kafir? In hadza illa asatirul awwalin. Semuanya ini, yakni Al-Quran ini, illa asatirul awwalin. Bukanlah sesuatu pun melainkan hanyalah apa dia, rekaan orang-orang yang terdahulu. Baik. Maka nak disebutkan di sini dari sudut hidayah itu milik Allah. Ya, walaupun seseorang itu telah pun melalui proses menuntut ilmu yang begitu kita sebutkan, ha, begitu panjang masanya, kemudian Allah Sayyidina Muhammad ke peringkat yang begitu tinggi, ya, sehingga ada sijil-sijil yang tinggi yang dinisbahkan pada hari ini, ya. Dinisbahkan pada hari ini sijil yang tinggi, kelulusan yang tinggi, tidak lain dan tidak bukan yang disebutkan sebagai PhD, ya, doktor falsafah, kan. Ha, itu tahap keilmuan, kerana Allah Sayyidina Muhammad pembelajaran lah, ya, belajar dan belajar daripada ijazah, kemudian master, kemudian PhD. Dan kita tidak meletakkan salah dalam belajar belia sehingga mendapatkan PhD. Cuma ilmu itu ada hubungan dengan hidayah. Sepatutnya orang yang berilmu semakin dia bertambah iman kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga disebutkan dalam ayat yang lain, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ya, Allah mengangkat darjat orang yang berilmu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah mengangkat darjat orang yang beriman dan orang yang menuntut ilmu. Ya, jadi ilmu yang kita pelajari, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, setidak-tidaknya dapat kita amalkan, dan kita Allahumma salli ala Muhammad tidak berbangga dengan apa yang kita ada.
ya, khususnya kelulusan yang ada pada kita, sehingga kita memperlekehkan dan memperlecehkan orang yang tidak sebanding dengan kita dari sudut kelulusan. Karena ilmu Allah ini bukan dinilai dari sudut kelulusan tersebut. Ya, boleh jadi orang yang tidak ada kelulusan seperti ijazah, master dan PhD, boleh jadi mereka lebih alim daripada ada orang yang ada kelulusan PhD. Karena ilmu Allah ini, Allah berkehendak nak memberikan apa itu kebaikan kepada seseorang, maka Allah beri ilmu. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah berkehendak memberikan kebaikan seseorang, yufaqihu fid din, Allah berikan kepahaman kepada agama Islam. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah, maka ayat yang ke-25 memberikan keinsafan kepada kita, khususnya orang yang apa itu menuntut ilmu dalam kalangan Allahumma sallallahu alaihi Muhammad, para asatiza, para alim ulama, agar apa itu bersifat adil dengan ilmu yang dipelajari dan bertasamuh, berlapang dada, ya, walaupun boleh jadi berlaku perselisihan, ya, boleh jadi kerana perkara-perkara khilaf, ya, maka di sana sepatutnya orang yang berilmu berlapang dada tidak menghukum, ya, yang ni bid'ah, yang ni bid'ah, maka itu tidak sepatutnya keluar daripada orang yang alim, orang yang berilmu. Kerana dari sudut Allah Sayyidina Muhammad, ya, hukum syarak pun berlaku, kita katakan khilaf, ya, perbezaan pandangan ulama, ya, dalam memutuskan hukum sesuatu hukum. Muslimin muslimat rahimakumullah. Kemudian kita memetik yang terakhir untuk pagi ini, ayat yang ke-32. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهُ وَلَلدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Dan kehidupan dunia ini hanyalah permainan dan gurau senda, sedangkan akhirat itu sesungguhnya lebih baik bagi orang-orang yang bertakwa. Tidakkah kamu berakal? Afala ta'qilun, tidakkah kamu memikirkannya? Muslimin muslimat rahimakumullah. Ayat ini menjelaskan kepada kita bahawa kehidupan di dunia ini tidak lain melainkan la'ibun walahum, permainan, Allah SWT, permainan dan gurau senda, yang kita sebutkan sebagai kehidupan ini mempersonakan, memberikan apa itu tarikan dan mempersonakan hati manusia. Sebab itu dalam peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana diperlihatkan bumi ini, ya, dengan satu ibarat yang begitu apa tarikannya, yang begitu menarik perhatian manusia. Ya, apa dia? Diperlihatkan keadaan bumi itu dalam keadaan seorang wanita, ya, dalam keadaan seorang wanita yang begitu tua, yang sudah bongkok, tetapi pada wanita tersebut mempunyai perhiasan yang begitu indah. Ya, ada boleh jadi rantai emasnya. Ya, perhiasan pada wanita yang sangat tua tadi itu, masya Allah, tabarakallah. Maka demikian itu kepada kehidupan di dunia. Dan bumi ini benarlah, ya, zaman kita ni memang dah sangat tua dah. Tetapi perhiasan itu tetap ada. Ya, pelbagai perhiasan yang mempersonakan kehidupan manusia. Dan, melainkanlah hari ini, di masa ini, di saat dan tika ini, kerana PKP ini, ya, kita baru rasa sedar, oh, susahlah. Dan, nak berjalan pun payah dah. Walaupun minyak turun singgit 30 sen, 95, RON 95, singgit 30 sen seliter. RON 97, singgit 60 sen. Tapi hanya boleh main dalam kadar radius 10 km saja. Ha. Kalau minyak turun singgit 30 sen tu, kalau bukan musim PKP ni, rasanya satu Malaysia dah kita pusing. Ya. Ha, isi minyak penuh tangki, pusing satu Malaysia. Nak habis puh pula satu tangki lagi. Ha, tapi kerana itu. Kan, maka dengan keadaan demikian ni juga ujian dan mempunyai hikmahnya yang tersendiri, supaya kita sedar
Ada tikanya dalam kehidupan ni kita tidak boleh nak mengikut keinginan hawa nafsu kita. Ya, keinginan kita. Ya, kalau biasanya boleh jadi ketika kita cuti ni, ya, biasa kita akan berjalan lah. Sama ada balik kampung tak ada masalah lah. Ziarah ahli keluarga, orang tua. Berjalan, melancong. Kita pergi ke, nak pergi tempat sejuk, kita pergi Cameron Highland, Bukit Fraser dan tempat-tempat ya, perangin apa mengenai yang lain. Kerana cuti. Tapi hari ni cuti PKP, tak boleh pergi ke mana. Stay at home saja. Ke kita kena akur. Kerana itulah jalan untuk nak memutuskan apa itu connect, apa tu contact dengan pesakit-pesakit COVID-19. Maka kita kena akur duduk di rumah, buatlah kerja yang sesuai kita berada di rumah dan bersama ahli keluarga. Kalau sebelum ini kita boleh pergi solat berjamaah di masjid, ya, hari ini tak boleh, maka kita solat juga berjamaah bersama ahli keluarga. Jadi ayat yang ke-32 ini menjelaskan bahawa kehidupan ini mempersonakan. Maka perkara-perkara yang mempersonakan, yang dihiaskan oleh syaitan, maka pastinya perkara-perkara yang lalai. Maka sebab itu atas perkara-perkara ibadah, kita lihat susah dan sukar untuk dilakukan. Berat, susah, payah. Melainkan orang yang benar-benar beriman kepada Allah, maka dia sanggup meredah pelbagai macam kesukaran sekalipun untuk melaksanakan Allah misalnya Muhammad ibadah kepada Allah. Ya, seperti umpamanya orang yang sering kali atau menjadi kebiasaan melaksanakan salat secara berjamaah kan, di awal PKP masih lagi hadir ke masjid untuk berjamaah kerana keinginan dia. Tetapi ya, kerana perintah daripada ulil amri, maka kita patut akur atas perintah ulil amri selagi mana tidak bertentangan dengan syarak. Ya, tidak menjadi kesalahan kepada ulil amri untuk menghalang ataupun menutup masjid. Ya, kerana dikhuatiri merebaknya virus ini di masjid. Kan? Tidak menjadi kesalahan. Kenapa? Kerana walaupun tidak dapat melaksanakan jamaah di masjid, kita masih lagi boleh melaksanakan salat berjamaah di rumah dan tempat-tempat kediaman kita, stay at home tadi. Ya, melainkanlah sekiranya ulil amri melarang kita melaksanakan sembahyang. Yang tu barulah kita tidak akur. Kita tetap juga kena sembahyang. Kan? Boleh jadi kita beri contoh, tapi tidaklah. Ya, ulil amri akan memerintah kita meninggalkan sembahyang, tidak sama sekali. Kita hanya beri contoh. Ya, yang boleh kita tidak akur akan perintah ataupun suruhan daripada ulil amri, pemerintah dalam kalangan kita. Ya, kalau sekiranya ulil amri memerintah kita, okey, kerana COVID-19 ni dilarang semua kaum muslim melaksanakan solat. Maka pada ketika dan saat itu, kita tidak perlu akur akan perintah tersebut, malah kita tetap juga kena melaksanakan solat. Ya, solat, kerana solat itu merupakan kefarduan. Tidak ada yang menghalangi kita melainkan kematian sahaja. Kalau tak boleh berdiri, duduk, lalu duduk baring, kemudian dengan isyarat mata, yang kita menghalangi kita daripada solat itu adalah kematian sahaja. Muslimin muslimat rahimakumullah. Jadi sebab itu kita melihat nak buat perkara kebaikan jadi susah. Walaupun sembahyang 4 rakaat saja, boleh jadi anak-anak muda kita bersusah payah nak sembahyang. Hanya sekadar lebih kurang masanya 5 minit saja, tapi payah. Payah nak sembahyang. Berlainan dengan perkara-perkara yang melalaikan, main. Main bola sepak, orang yang minat main bola sepak sejam, dia berasa sekejap ya. Ataupun orang main game di medium sosial. Main game di 30 minit. Ui, sak je. Berasa sekejap, sekejap. Tengok, 30 minit dah main. Kan? PUBG lah. Tembok-tembok tu. Ataupun main Mobile Legend dan sebagainya. Sekejap je, masa berlalu. Kenapa? Melalaikan. Perkara yang melalaikan, syaitan akan merasakan, seronok. Kemudian masa itu tidak disedari. Sehingga kan, meninggalkan perintah Allah, solat dan sebagainya. Kalau suruh sembahyang, mari masa 5 minit. Kan? Ataupun berjemaah mengikut imam yang baca lanjut sikit, panjang sikit. Lama imam ni baca. Padahal,
Allah mesti nama sembahyang yang dilakukan itu jauh lebih pendek berbanding dengan masa yang digunakan untuk bermain yang kita sebut la'ibun tadi. Dan tidak salah pada bermain, bermain bola sepak, kau main badminton kau. Kerana itu tadi juga disebut adalah satu suruhan untuk riadah, untuk mengeluarkan peluh. Kerana dengan riadah itu memberikan kesihatan. Dan cuma nak disebutkan bagaimana pula dengan perkara ibadah. Adakah kita mengutamakan hanya dari sudut kesihatan? Ya, kerana bau-bau ini, dalam tempoh PKP ini ada orang masih lagi jogging. Pasal dia kata, oh jogging ni sihat. Kan? Maka dia tidak aku dengan perintah kawalan pergerakan. Kan? Sepatutnya duduk di rumah. Kalau nak jogging juga, jogginglah di rumah. Tidak menjadi masalah jogging di rumah. Kan? Jogging ni setempat pun boleh. Lari setempat. Lari setempat pun dikira. Pun dah dikira sebagai riadah. Kan? Sama juga dari sudut ibadah. Di mana pun kita boleh beribadah. Di rumah kita boleh beribadah. Dan di rumah kita boleh berjamaah dapat pahala. Cuma kuranglah sikit pasal di rumah Allah tu kita apa itu kita boleh niat iktikaf. Kemudian kita solat sunat tahiyatul masjid. Itu je beza dia. Tetap juga kita dapat berjamaah bersama ahli keluarga, isteri dan anak-anak kita. Muslimin, muslimat, rahimakumullah. Dan seringkali kita peringatkan agar Allah Sayyidina Muhammad kita berusaha untuk menggandakan ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai bekalan kita bertemu dengan Allah. Dan juga seringkali kita tidak putus-putus memanjatkan doa kepada Allah agar Allah Subhanahu Wa Taala segera memulihkan keadaan situasi yang berlaku tika dan saat ini melalui wabak corona virus COVID-19 ini, agar kita dapat meneruskan kehidupan seperti mana sedia kala sebelum ini, kerana kita berasa lama dah PKP ni, kan? Kerana kita duduk main dalam rumah saja, kan? Dalam rumah saja, kehidupan kita dalam rumah sebenarnya ada hikmah dia untuk mengeratkan silaturahim dalam ahli keluarga, kan? Kalau dulu anak-anak kita yang ni duduk di asrama, kan? Hanya bertemu hujung minggu, hanya bertemu ketika Allah Sayyidina Muhammad balik kampung dan cuti-cuti tertentu saja. Dan cuti pun tidak panjang mana. Dan cuti itu pun disibukkan dengan pelbagai macam kesibukan-kesibukan dalam waktu cuti yang kita sebut tadi. Tapi kalau hari ini cuti PKP ini duduk dalam rumah. Jadi macam-macam yang boleh kita buat untuk kita beri tugasan-tugasan kepada anak-anak kita. Kan? Macam tugasan yang saya beri ni bersama dalam Allah Sayyidina Muhammad membaca ayat suci Al-Quran Karim. Mudah-mudahan beroleh manfaat dalam cuti kita sepanjang 4 minggu. Masih berbaki lagi 1 minggu mudah-mudahan. 14 April tu berakhirlah cuti PKP kita lah, kerana kita berasa lama dan Allah SWT kita nak menyambut Ramadan. Kita berharap agar sambut Ramadan kita seperti mana sebelum ini dapat kita melaksanakan ibadah di rumah Allah, di masjid. Di masjid-masjid insyaAllah. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا في القبر مونسا في القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا من النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما اللهم زيننا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة يا الله يا تهن كمي ممهن
afiah, keselamatan, kesejahteraan, kesihatan kepadamu ya Allah dalam kehidupan dunia dan juga di akhirat. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal judama min sayyi'il asqam. Ya Allah ya Tuhan kami, kami memohon perlindungan denganmu ya Allah daripada penyakit kusta, gila, sapak dan juga penyakit-penyakit yang buruk khususnya yang melanda kami di saat ini, iaitulah virus COVID-19. Mudah-mudahan ya Allah kami memohon kepadamu agar engkau angkat dan hapuskan virus ini dari kami ya Allah, khususnya bumi kami yang tercinta, bumi Malaysia. Dan mudah-mudahan berakhirnya PKP ini kami dapat melaksanakan ibadah ya seperti mana sebelum-sebelum ini, iaitulah melaksanakan salat berjamaah di rumah-rumahmu ya Allah, di masjid-masjid, dan dapat kami meneruskan melaksanakan salat fardu jumaah ya, kerana kami merasakan Allahumma salli Muhammad, sudah sekian lama kami tidak menjejakkan kaki ke rumahmu ya Allah, izinkan kami untuk meneruskan ibadah kami di rumahmu ya Allah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, rabbana alika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaika al-masir. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma taqabbal minna du'aana wa qira'atana wa hajatana wa a'malana wa niyyatana innaka antas samiul alim. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وبالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.